Kua tae ki te wā e matapaki ai tātou i ngā take pūtea o te wā. Ko te kaupapa i te rā nei ko te rāngai tāpoi, tūruhi rānei. Ko ia pea te taumata okiokinga mō tātou i te rarunga o te rāngai miraka. Ko taku pātai tuatahi ki a Brooke Grant, he pēhea nei te rahi o te rāngai tāpoi? He pēhea nei hoki te rahi o te pitomata i roto i te rāngai tāpoi? Tēnā, i te tuatahi kia pūrangeiaho ai, ko te rāngai tūruhi, ā, ka whakarōpū i te rāngai tono mea ki tāwāhi. Tēnā, ka 20 paeheneti o ngā mea katoa ka hoko ki tāwāhi ka ahu mai i te rāngai miraka. Ko tō te rāngai tūruhi, 15 paeheneti. Heoi, he rāngai whakahirahira, me te mea anō tō ētahi matapae, ā, A tōna wā ka piki ki te tūranga kahurangi. Nō reira, he aha ngā āinga o te rāngai tūruhi? Ā, e rua ngā āinga matua, ko te uara o te tāro Aotearoa ka tahi, ka rua ko te hauora o te ao ōhanga. Nā, ka mōhio tātou, ā, ka raruraru te ao ōhanga, ā, ka mau tātou i te ringa ki te pūkoro, ā, ka noho kē ki te, te āhuru o te kāinga. Ā, kia piki te, te uara o te tāro Aotearoa, Ā, ka nui ake te utu mō rātou nō tāwāhi te tau mai, ā, te karore haere ai, heoi ka aro atu rātou ki wāhi kē. Mōhio tonu tātou ko te rāngai tūruhi, te rāngai tāpoi rānei, he rāngai whakahirahira ki Aotearoa whānui, engari pēhea nei tana whakahirahira ki te ao Māori, otirā ki te ōhanga Māori? Tēnā, ina toru, ina whā wiki pea ki mua, puta mai tētahi pūrongo i arotake ai i te ao ōhanga o Tāmaki ā, o te hunga Māori ki konei. Nā, i kite ai rātou kua angitu ake te Māori e noho ki Tāmaki, ki te Māori o Aotearoa whānui. He hua tēnā i puta mai i te kaha piki o te mākete whare ki konei, me ētahi atu āhuatanga anō. Nā, ko te whakahirahira o te rāngai tūruhi, he whānui, he nui tōna takatakahi, nē, ka, ka tōtoro atu, ka makere atu tōna angitu ki Aotearoa whānui, heoi ka whakatairanga i te ao ōhanga Māori ki aua wāhi, ki aua tāone ki tua atu o Tāmaki, me te mea mea anō aua wāhi e taumaha ai i tēnei wā i ngā raruraru o te rāngai miraka. Nō reira, me aha tātou, te iwi Māori, hei whakakaha ake i wā tātou ake pakihi tūruhi, pakihi tāpoi rānei? Mōku ake me Ā, me ōrite te whakaaro, ā, te pātai tō tātou, ā, ki ngā pākihi katoa. Arā, me titiro, me anga whakamua, me te whakaaro, me te pātai, ā, he aha te āhuatanga o te, o tō, tō ake taiao pākihi hei ēnei wā. Hei tauira, ā, ki te rāngai tūruhi, ko te nuinga o ngā tūruhi, ā, ka tau mai nō Ahitereiria, ā, nō Haina, ā, ko Haina te hunga, ā, kaha piki ai. Heoi, ā, me pātai koe, ka, ka pēnei te, te mata o te tūruhi hei ngā tau e heke mai nei? Mēnā he ai te whakautu, ēkene pea me āpiti atu ki tō pākihi tūruhi he, he toa e hoko kai Hainamana. Ēkene pea me whakatenatena i āu kaimahi, i te hunga rangatahi pea ki te ako i te reo Hainamana. Aua whakaaro, ā, e aro atu ki te, ā, ki tō, tō ake kiritaki me te whakaaro me pēhea e rau, raupī pai ai i a rātou. Mm. Mīharo e hoa, tēnā koe i ēnā kōrero me pēnei noa ake te kōrero, māpihi maurea ana, māpihi maurea ana ō kōrero i tēnei rā. Tēnā koe. Kia ora Raskari.